Aproko. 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 My country people, how una dey? How body? I hope say body dey inside cloth. My name na Mariam Owodunni. As I dey always talk now, say hope say na tea una dey use for this cold weather, because anything wey pass tea, me as a person, I no dey subscribe to am. No be only me dey studio this morning. I get Mutmaina here for house, and I don bring Fatia too this morning. Say make we come chook mouth for the matter wey be say we go dey discuss. Yeah, una greet people for us. Hi everyone. Good morning, good afternoon. How una dey? I hope say una body dey inside clothes. See, as we dey this cold weather, me like this na tea I dey drink. Anything wey no reach tea, abeg count me out. I no dey drink am. Hi everyone, how una dey? Yeah, I dey. I hope you dey alright. My name na Fatia, and I dey happy to be here today. Yeah, she say she dey happy well well say she come here. I sure say they too wey be say they dey see you for house, they dey happy well well to see your beautiful face. Wetin come be the topic wey be say we wan chook mouth this morning? The topic na betrayal. Na betrayal. Wey be say why betrayal? Why e no go be betrayal? Because some people, something, I no know wetin dey worry them. Wey be say they feel say they just dey do person anyhow. I come dey talk say, shey betrayal? Some people wey be say they no know meaning of betrayal. Wey be say people wey dey deceive person, wey dey do bad thing for person, wey dey do that thing for person intentionally. Na wetin be betrayal be that. Wey be say they go open eye like this, do you something wey be say you go wan get hypertension. Na this thing wey be say people dey call betrayal. Na him we come bring this morning, say why, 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 why? Say how many years we wan even use for this earth wey be say we go dey betray ourselves, go dey do anyhow. And another one wey be say we go chook mouth be say person wey dey betray, you go blame that person, or person wey betray you, we go blame am, or na you lose guard? Wey be say na you go sleep now. I say you no take your time, wey be say you sef you go lose guard, na you make them betray you. And e suppose be like that? Person suppose even betray person in the first place? Na you we come this morning say we wan chook mouth, and we go drop things wey be say you sef you go dey use dey guide yourself. Wey be say even person get intention to betray you, the person go just do am, you sef go don see am say this person e don dey do mago mago. Even if that person come decide to betray you, e no go really enter your body. You sef you go don guide yourself, go know say na one of those things. Na wetin we wan talk this morning be that. And the first one wey be say I dey talk be say, some people dey, they be energy drainers and time wasters, wey be say they know say they no get anything wey be say they go gain from you or they go give you. Na wetin they go dey collect from you. They no even get good intention for you. They go just dey waste your time because they no even care about wetin you sef you be or wetin you stand for. E no concern them. Another thing be say anything wey be say person don work for or person don do, e no concern them o. Na their own be say make they just scatter things for you, e no concern them. You go don dey come dey wonder say, ah, shey this person get feelings like this? If you don dey relate as with person and you don see the moves wey be say that person dey, the way wey that person dey behave, wey be say the person no wan do normal, you sef no lose guard. If you come lose guard, e dey on you. Because I no know why wey be say person go just wake up one morning, go come say e just dey betray people up and down. Na that one be the first one. Mutmaina, which one you get? Before I even ask you say which one you get, wey be say you wan chook mouth for us this morning, person don betray you before? Ah, person don betray me o. If you talk about betray, person wey be say you trust, person wey you believe say if I tell am this thing, e dey safe with am, but the person go go take the thing wey you tell am, go meet another person, go follow the person talk. Ah, betray o, and the betray dey pain person, e dey hurt. Ah, e dey hurt a lot. Why, E dey pain person. Why person you trust go dey betray you? Ah, e no gel at all. E no even make sense. Na you say we dey talk am say if you get this habit wey be say you dey do am, or you feel say you fit do am, as you be person wey be say you guide well well, na say nobody fit betray you, e go shock you, because the person wey go do am for you, e no go even see am say that person go betray you. And no No dey betray person, e no even make sense. Why person go keep secret for your hand, or person go don put mind for you say, ah, this person go get my back. If I go this person side, this person go stand up for me, this person go help me. You come dey do hem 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 hem. And the person go dey betray because of jealousy. This kind of That one sef dey. Na that kind of thing dey go dey take dey betray person. If you dey jealous, calm down. Maybe the person wey you dey do something wan do, maybe that person wan surprise the person sef, you no know. Maybe that person wan surprise you, you no know. You just dey betray the person up and down. After that, you go don fuck up. You don hear say e no good, say e no even make sense. Say why be say you go dey, she don drop am. Na the tips be that wey be say you go dey jealous person. Na here I dey talk say, because this thing wey be say we just dey talk like this, wey be say una dey look say Mariam don come again. E no dey funny o, e no dey funny, because all these things, you know say as I dey always talk say I be area mama, I no like make area dey scatter, because anywhere wey dey scatter, peace no go dey, and anywhere peace no dey, the place no go move forward. And wetin we gain if we no move forward as a society? So na im make us dey bring all the tips say if you get this habit, and some people dey betray person, they no know say wetin they dey do no good. If you dey watch us this morning, that thing e no good, e no gel, e no be better thing. No dey betray person. Say no to betrayers. No dey betray person, e no good. E no good at all. Fatia, which one? Person don betray you before? And e don betray me before, wey I go tell my friend im be my secret. E go come carry the secret, come carry the matter tell another person say, ah, this so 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 do this thing, so it's not supposed to be. Even maybe na small fight or argument don cause just dey with us, e go carry the matter tell another person say, ah, if you see lagbaja, because of small fight, come carry all my matter tell another person. You know that kind thing na. That one sef dey, because of small fight. Maybe me and my friend dey fight now, and you know say I get secret for your hand. Because me and you dey fight, the secret wey dey for your hand, you go expose am. That one no make sense. I feel say all these people wey dey do that kind thing, they be bitter people, because I no understand wey be say I be your friend or we dey together, we dey run things together, and any small disagreement, you come feel say na the thing wey dey pepper me for body you go take abuse me. Maka why? E no good na. I feel say me as a person, if I don tell you any secret or you know my secret, you come get small argument or small thing, you come talk am outside, e don be for you be that. For my side o, e don done for you, because one, I no go trust you again, and the second one be say I go dey imagine say little fight, ah ah, you don talk everything wey be say we don do together. If another thing come happen nko? Because I no understand, some people dey fight dirty, because, ah ah, person, ah, no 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 no, the thing sef e dey pepper me for body. Some people even dey wey be say you no go do anything for them, they go just wan spoil you, like they just wan spoil you. Maybe because of your success or your achievement. They go just want say they go just dey, you go just dey vex them. Just to ruin person life. That na wetin dem dey after be that. Say you no even, you know, sometimes no be say you go even do them something. And that kind of betrayal thing na among female wey e dey common. Guy, male no dey do that kind stuff. You can never hear from me say, ah. Even if you dey follow male fight for like 1 month, your secret, you no go hear am for anybody. Na among female that thing dey common. Say na among we females e dey common. Wey be say our mouth dey cho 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 like typewriter. Wey be say, no dey do, no dey get this habit say, I sabi talk well well, I go tell am wetin go pain am. Ah. And sometimes sef na by our mistake and our actions. We no go listen to advice, or maybe we trust someone too much. That one too dey. That one sef dey o. You no go know, make you no put all your eggs inside one basket. Abi how dem dey talk am? Na so dem dey talk am. No dey do that kind thing o. That one sef no dey okay at all. You see this thing, e dey pain person. If you dey do am to person and you think say person no fit do am for you, or some people get this mindset say, I no kuku dey tell person my secret, so if person tell me their own secret, I fit leak am, e no concern me as I no get secret for person. Ah ah, Yoruba people dey talk say, má ṣe lògùn má mọ̀. If you dey do anything, you know say we be humans now, we no dey perfect o. We get some things wey be say we dey do wey be say we no dey proud of, most of us, and you think say nobody dey see you, come dey be like say you don arrive, you go dey do any people anyhow. No worry na, one person sef go dey wey be say e go get your password. That thing wey be say you dey do, you think say person no know, one person sef know. And if that person come do am, e go shock you, because you sef go know how e take dey be for body. You go know as e dey pain, because I no understand wey be say quarrel. Some people sef, they no go know your character. You go just dey walk to them and be telling them all your secret, which not supposed to be. You have to know the kind of person wey you dey follow work. This one sef wey Fatia talk sef na another thing. Na here I dey talk say we as person too, make we no dey lose guard. You just, some people dey, that thing spoil them. You go just meet one person today, you go don carry all your life matter download for that person. That person don know your family issue, you don know your strength, you don know your weakness. You sef calm down, because dem go just dey damage you emotionally, and this thing, e dey turn person to wetin person no want. Before you know, you don dey get wickedness for your body. Just stamp you. You sef no dey lose guard, no dey tell person. I know say e good to like person, e good to trust person, but dey take am easy. No be say person, you go don know, you go just know person for 1 week, that person don know all your life history. Ah ah, calm down. E no too gel. You know say sometimes, na here I talk say sometimes we no fit betray person wey dey, we no fit blame person wey dey betray person, because if you no go run your mouth like typewriter give the person, the person no go cast you, the person no go know your secret. So you sef dey checkmate yourself. Say, I know say friend na, if you meet new person, you go dey check you, but you sef dey calm down. Dey calm down. Be wise, because these things, if you talk say you know me, e mean 1 million things. Because if person come now, come talk bad thing about you to people, they don ruin your image be that. How many places you wan go, go dey correct your image? Or because people, intention dey quick form for people heart. They don get one mindset or intention about you. To correct am, e no dey easy. So make we dey checkmate ourselves. E dey very, very important. And another one be say some people, they no get anything to give you, na just to dey collect. They go dry you, squeeze you. If they don collect you finish, come see say you no go dey useful to them, dem go leave you. Na dem go pack you one side. Dem go discard you. Dem go forget say you dey exist sef. Dem no go think say this person, she don do me something like this before. Dem no go reason am. And human nature, we dey funny. Na wetin we dey chop, most of us dey know. We no dey remember wetin we don chop before. Na human nature be that. So make we take am easy. You just dey wonder say, ah ah, so na me like this? Na me like this? No be the person wey I dey feed some years ago or some, ah. Ah, so and some people, everything come run down, you come forget me like that. Na wetin we dey talk these things be say all these things, e dey damage person, and we no want to make person dey damage, because if you no dey okay mentally, person, whether we like am or not, e just be like matters of the heart. If you get issue for your heart, you no go function properly. If your mental health too no be 100, you no go dey really function well. So you need to dey protect your mental health. No dey too carry body for person. No dey too be like say na my friend, you go don download all your life. Ah, take am easy. And some people sef, Yoruba people dey talk say èèyàn kì í mọ ara aṣọ tó. Some people, know how wey be say you even dey pretend, you even dey like make you no dey too talk, make you dey caution yourself beside them. Some people sabi whine person. They sabi pretend well well. Say they go pretend maybe say na dem love you pass. Maybe say they go do like say they be better person. You go don rely on them. You go come comot shock for your leg. Why? Why you dey do like that? If you get this habit, make you go use your church. Even if you dey trust person sef, no dey carry all your heart for the person. Me, I even get one question wey I wan ask say, wait, what is your gain? Wetin be your gain if you betray person? Because I no understand. What will you gain from that kind of behavior? Some people just get that different kind of character. I no know why. I no know whether they dey collect salary wey be say at the end of the month, oh, they go go one place, so they go say, okay, for people wey be say And that kind thing, e benefit some people, like maybe because of your money, or I don't even know. So maybe say they go don start say, ah, this month, oh, for people wey be say you don betray, oh, people wey you don make the person cry this month, oh, collect your check, oh. I no know. Because your life. Because Or maybe like now, you get person wey you dey ask for something, the person dey give you. If you ask for money, the person go dey give you. And one day you just ask the person, the person talk say he or she no get, and you go dey reason say maybe the person no wan give you. Because the person, if the person have, the person go give. That na when you go dey just dey say, ah, you go betray the person because the person no give you wetin you want, or the person secret wey dey your hand. Secret dey him hand. Say, ah, say you go na that time you go dey reason say, ah, I get one secret wey she keep for my hand, abi he keep for my hand. So make I go expose am. That person too. Why? We sef wey be say we talk, we sit down and dey talk, we get our own shortcomings too. But the good part be say anywhere wey be say you know say you dey lack as person, make you try to dey checkmate that place, dey correct am, because as a society we suppose to dey learn, unlearn and relearn some things. If you get some habits wey be say you no know say e no good, if you don see person tell you say this thing wey you dey do o, e no too gel, abeg make you try to dey correct am, because this thing dem, before you know now, you go don spoil yourself for everybody hand, because you fit fool person once, if you don fool the person second or third times, na that person no borrow himself sense. If you dey do am wey be say you go dey betray person, no wahala, continue. You say na wetin you like be that, more strength to your elbow, no wahala, continue to dey do am. But at the end of the day, you no go see person betray again, because everybody go don know say, ah, you no know that girl, ah, ogbona, sabi betray person o, abeg o, take care of yourself o, abeg, be wise o, avoid this person o, this person no good o. So this habit, e no good at all. If you dey do am, make we stop am. And people wey dey jealous and envious of person, if you look at our finger, e no dey equal. And one thing I wan make we dey always remember say some things wey I get, one person no get am, and some things wey be say I lack, another person get am. That's the spice of life. We no fit dey perfect, we no fit dey equal. So na why wey be say we go dey check am with ourselves. No go come dey heavy yourself. Sometimes sef, person wey you dey jealous of sef, you fit better pass that person, but because you no think deep, you don allow that jealousy cover your face, you no go see the better wey dey reason. You no go reason the better wey dey yourself too. Na that jealousy go cover your body. And if you don dey jealous, English people go talk say jealousy, say na disease, because things, you go dey envious, you go dey bite bite, you no go even get peace for yourself sef, because na that person downfall you go dey look for. You go dey after person downfall. Why? Wetin we wan get? All these things, e no good, because a lot of things dey happen o. 100 million sef dey happen, because sometimes if I just hear some story like this, I go weak, say, ah ah, on top wetin inside this small life wey be say we come so, why we dey do like say, na wetin we dey preach be that? As I dey always dey talk say me as a person, I no like make area dey scatter. I like everywhere make e dey cool well well. So all these habits, e no good. Make we dey unlearn, relearn and learn some things. Things wey be say you don dey do wey be say e no too gel, abeg make you stop am. Musmaina, which other ones you get for us again? Let me say, it's on. I don't know. I don't even know wetin I wan talk again sef. May I even ask you one question? You don dey for scenario wey be say you trust person, the person betray you. After you don know say, ah, this person be betrayer, the person come still dey act nice, wey be say he no do anything. That kind thing. I mean, let me go. Let me first laugh first. That one na friend enemy. Wait. Or enemy. Let me friend enemy. Or fair weather. Person wey be say you betray me, and I know say you betray me. You come dey come to my side, dey do like person. I go avoid am. I swear. Because I go just dey talk, dey talk, continue. I go just dey look at you. You know say some people dey like that. They don do you bad thing o, but they go still dey help you dey blow breeze, say I go finish you. Maybe na because of something wey they wan collect for your hand. Maybe they wan collect more, but they no go know say the person don wise. You know, they go come stand say I go finish you. You go come dey wonder say, I go finish you. That one sef dey. I go come dey wonder say, ah ah, wetin I do you na, abeg free me. Wetin you still want again? Na me dey send you come. They send you come meet me. People dey this life o. People dey this life. You sef go dey confused say, ah, wetin this girl want again? You go come dey wonder say, ah, shey you dey whine me? Or you go come dey think say, abi na me be overthinker, or na me dey overthink this thing. You know, ah, you go go down to the extent that you go wan admit am say. Sometimes I go dey reason say maybe time, my time. Like I don't know the kind of English wey I go use talk am. Maybe I went back in time again. Maybe the thing has not happened. I go dey reason say, no be this person be. Are you serious? Are you? Hey. Yeah, now. So na him we dey talk say e no good because people dey this life o. People dey o. People dey. We get different category of people wey be say they no nice at all at all. People plenty. Say their eyes e dey shook. Ah. Because I no know why wey be say you go dey do person, you go still dey follow am blow breeze. You go dey see say, ah. You go dey do person, you go still stand by. Say no worry na, I go dey dey, I dey for you. I dey for you. Abeg, if you get this character, we take God beg you this morning. Make you repent, make you go change, make you be careful. Another person wey be say if that kind person come, she no go talk. Maybe na hot water or cutlass. If she go inside like this, if you wise, no sit down. Say I go finish you. You know say, you know this thing wey be say we dey open teeth dey laugh. E no dey funny. Abeg, make una no vex say I dey laugh. E no dey funny because some people wey you go say, ah ah, you dey whine me. And the worstest part be say the person wey come sit, maybe the person still get anger for the body, say anger dey hungry the person. So, ah, some people, ah, no, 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 no. I just dey imagine something say some people dey do, ah, say, ah, ah. They go just, the person na dem dey do you o, and they go see you like this, they go still follow you dey pretend, they go behave say they no know say wetin they do wrong. Ah, the person fit enter go bring cutlass. All this thing, e no good. And some people wey be say they like to dey spread negativity. We say wetin their rumors. Communication, wetin their eyes no see, na him they go talk. You go tell them this. They go, no be even, you know say they don, wetin their eyes no see, they don dey talk am. They go come add salt, They go add to the matter. Pepper, sugar, come cook their own story. Wey be say if they see the person wey dey lie on top your head like this, e go be like say make they just cut the head off. Hey, say why all this habit, e no good because e no dey make area dey peaceful. Like na betrayal from betrayal, some people person wey you never follow talk, just dey greet. They don talk like 100 things. Some people na assumption o. Some people just like to dey assume person life. Wey be say you sef wey you get your life, if you hear the story of wetin they talk say you do, you go come dey preach yourself say, ah, ah, say shey I be true? Like, una sure say na me una dey talk about? You go come dey wonder say, ah ah, which time I do this one? Or another person dey represent me? All these things, Abi I be twins? Abi I be twins? This thing, na him we come say make we dey examine ourselves. If you dey guilty, abeg make you stop am. And another one be say, if you know say na this kind people surround you, make you dey very very careful, because na people wey go affect you, wey be say they go make your life better positively. Positively. Na you suppose dey follow waka. This life, the trouble sef much. You just dey pray say make God help person. No still dey move with people wey be say you know say they no get good intention for you. They wan spoil your life on purpose. No dey too gel with them, because if you gel with them after you don see everything, that mean say you sef as person, you no like yourself. Na you lose guard. Anything wey your eye see, make you take am like that, because we Aproko Nations, we don come this morning come warn you say make you no lose guard. If you come decide to lose guard, lose guard rather, na your wahala be that, because we don tell you say all these things, make you dey watch am, make you dey careful. Mutmaina don talk her own, Fatia sef don talk her own, say some people no get joy. They no just like make you dey peaceful. They just like to dey scatter things. I no know wetin they dey gain, whether they dey collect salary, they never dey talk, because I no understand wey be say person go just wake up one morning say, ah, this girl, ah, I go show am pepper today. The way the concoction wey go say they go concoct, the kind lie wey be say they go pack for your head, you sef go dey wonder say why, wetin I do you? And you sef, you say wetin they dey talk sef, atom of truth dey, make you sef go change, because there are sometimes too they dey talk say for every rumour there is an atom of truth. If say na truth sef, you sef dey do all those things, make you repent. And person wey be say e like to dey do cho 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 to wetin your eyes no see, e dey talk am, just know say e go come to one day, you go see person wey be say e go do am for you too. You sef, they go do am for you. Wọ́n á ṣe bẹ́ẹ̀ fún wọn náà. You sef go know as e dey be for body. I greet Fatia well well and Mutmaina this morning, say I appreciate una wey be say una come this aproko this morning, wey be say una come help us chook mouth for the matter. My name na Mariam Owodunni. I dey greet una say bye for now. Aproko. Aproko, aproko, aproko. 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 Aproko.